Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya areggúa bídiyo lói aigiyé. Íba óilde square root or bútottún keéngorí nombóroré bair goríbo. Square root or bútottún nombóroré keéngorí bair goríbo hoódde nan lóiyoré. Tóile sai añára square root of irrational number, square root or irrational number. Tóile irrational number hoóde ki? Irrational number hoóde ki hoilé nombór asé de dui kisimor. Uggúa óilde rational, uggúa óilde irrational. Tóile irrational hoóde honnán hoilé irrational number hoóde zibá niki prime number asé, zibá ki 2, 3, 5, 7, dot dot. Mani, iín óilde prime number, 2 dhaking. Ennínor mazé zodi square root táke, ibá ki nombór ói zaiboi? Irrational nombór ói zaiboi. Irrational king ói zaiboi. Tóile irrational king ói zargoi de óite gile, areggúa irrational king asé de íba óilde zibá pi asé. Pi. Pi nombór hodún hoilé 22 by 7. 22 by 7 hoilé hoó, or 3.141592 dot dot. Tóile irrational king hoóde zibá niki အဆုံးလည်းမရှိ၊ ပြန်လည်းမတည့်သော ဒသမဂိမ်းကို irrational ဂိမ်းဟုခေါ်သည်။ Fúranti yó no táibo, abar thek gorí thek gorí yó no aibó, endilla nombór zibá asé, íbaré hoóde irrational king. Tóile yían mazé uggúa pi nombór di 22 by 7, ibáre zodi 7 lóiyoré zodi 22 re saá gorí de óite gile, añára 3.141592, endilla uggúa dhoilla, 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 dhoilla nombór za táibo, kintu kibá saá gorí añára fúraiyó no fariyum. Endilla nombór asé de íbaré hoóde irrational king. Tóile ziín irrational king asé, ennínoré keéngorí square root or bútottún nombóroré bair goré hoódde hísab íbaré saiyúm aijja añára tóile. Tóile saiyúm, eçé hoódde example uggúa diyé, evaluate, evaluate mani cán goró, bair goró, the following square root, tolottún asé de square root, root oré 2, 3, mani tinnúa, dot dot mani aró, decimal places, mani tinnúa dácomma nera loiyoré, 3 dácomma nera loiyoré, tuáñra ki goró? Square root ókkoloré tolottún asé de ennínoré hísab gorí neelo. Tóile saiyúm añára, zibá irrational number asé, square root, íbaré keéngorí bair goré hísab íba saiyúm. Tóile foóila cúruttún añárattún zibá assá symbol asé, híbaré diya foribó lamba gorí. Zibá 2 asé, híbaré bútore diyum. Diyoré ala 2 íbaré añára saá gorí gorí neelaiyúm. Tóile ki loi saá goríyum? Saá goríbolla de honó uggúa nombór no de, en hoódde óite gile añárattún zibá square bone de nombór asé, íba loi saá gora foribó. Mesal, saá goitté 1 loi gorídde dóro ya, 1 loi saá gorídde óite gile zibá sálle asé, íbar mazé 1 oré diya foribó. Ek kuroilla nombór ówa foribó saá goitté. Ek kuroilla nombór ówa foribó, zibá nise 2 asé, e 2 íbattú aró dhoóñr nombór añára ki gorí no faijjúm? Di no faijjúm. Tóile aiyó añára saá gorí. Saá goitté hondilla gorí goríyum, ek kuroilla ówa foribó. Tóile ek kuroilla ówa foredde óite gile 2 hoóde íbaré ki loi saá gorí fariyum? 1 loiyoré, 1 loi saá gorídde óite gile tai talli tai. Tóile tai faiya, nok goró. Nok goille mottor ar ki basi tákibo? Óde óde tai basi tákibo. 1 baki táile ala ki goríyum? Ottún añára dácomma loiyum. Dácomma loiyí de óite gile tole añáttun 0 duwá diya foribó. Saá gorídde óite gile uggúa diya fore de. Zodi añára irrational king oré square root ottún neelaidde óite gile dácomma loile 0 duwá diya foribó. Tóile ala ki loi saá goríyum? Amattá de 1 loiyoré goijjí. En hoódde óite gile zibá loi zibá loi saá goijjí, e dunuwáre fong goríyoré nisottún neela foribó. Fong goró. 1 loi 1 loi zodi fong gorídde óite gile 2. E 2 ibá loiyoré saá goríyum de añára? No. 2 ibá loiyoré sá gorí no farim, añára direct cót íbaré. Ar uggúa fong gorí fai de íba cóo, ar uggúa fisóttu nombor diyóre, e fisóttu nombor zibá diyum, tuñár fisóttu nombor zibá diyum, híbaré ottún ki gorá foribó? Diya foribó, dunúwa nombor same ówa foribó. Tóile sai, añára yór mazé ki nombor gó dile, dunúwa mesal 4, 4 hoiyóre dilam. Tóile yá ere 24 ói giyói, uçó 4 ói giyói, dunúwa same ówa foribó. 24 loi 4 loi zodi mrok gorí dóito gile 100 faiyum né, ar no fai dóito gile dháke dháke faiyum né, náki over ói zaiboi? Yían tuáñttún hísab gorí neela foribó. Tóile ki loi dile faiyum yían añáráttu saitó mone hoilé bar kule mrok gora foribó. 2 mazé 4 4 dile 100 or hañsé hañsé zaibó né, 100 óibo né, náki beci ói zaiboi? Añára sai. Le leli sekrau, tai keli, le nali ciyai, tai ne pau, ku sekrau. Zodi añára 2 mazé 5 diyóre 5 loi mrok gorí dóito gile 100 or uore zaiboi. Hétolla 5 or gó no háribo, añáráttu honnúa diya foribó? 24 loiyóre 4 loi asé de íba diya foribó. E fisór nombor e dunúwa ki ówa foribó? Same ówa foribó. Tóile saiyum, 24 loiyóre de 4 loiyóre sai ala. 24 loi 4 loi mrok goille hodún fa? 96. 100 ottún 96 ore nok gorí félo. 10 ottún 6 gile goi 4. 9 ottún 9 gile kessú nái. 1 ottún zaibolla, ek ibá tuñí ói giyé událla félai de tolla, tuñí attún kessú nái. Tóile 4. Ó dhásor mazé dile 0 howar dóre lama foré, duwar dóre. Hétolla abar lamaiyum duwa. Ala ki loiyóre sá goríyum? Zibá añára 24 faiyí, e 24 sá gorí dilam de íbar mazé, uçó uggúa 4 loi mrok di duwa, e 4 íba eçé arammatta nizottún ki diya foribó? Fong diya foribó. Tóile 24 mazé 4 fong dile hodún óibo? 28. 400 ore 28 loiyóre añára sá gorí no fariyum. Zibá fisóttu nombor ar uggúa add gorí diya foribó. Fisóttu nombor zibá add gorí diyum, híba loiyóre, eçé ottú diyum de híba loiyóre ki ówa foribó? Same ówa foribó. Tóile mesal añára foila cúrut, eçé 400, eçé 280, 280. Ar noóile tuñí diya foribó, ar noóile 1 diya foribó, ar noóile 2 diya foribó, endilla endilla noór bútottu honó uggúa diya foribó. Tóile añára agottún 1 diyóre sai, 1 loiyóre hañsé hañsé óibo fán lager tolla. Tóile 281 loiyóre zodi 1 loi mrok goijjí de óito gile hodún fa? 281. Zodi añára 2 loi goittám bóli, eçé 280 óile, tóile 500 or over ói zaitoi, eçé de 400, hétolla no faribó, 1 loiyóre diya foribó, dunúwa ekkuroilla ówa foré de tolla. Tóile saiyum ala nok goró. Nok goille 10 ottún, 0 ottún 1 zai no fare de tolla, 4 ottún udár loile zaibo duwa. 10 ottún zodi 1 gile goi, ar táke de 9. Tóile 9 ottún 8 gile goi 1. Ibá 3 ói giyói, 3 ottú zodi 2 gile goi, ar táke de 1. Ó añára dhásor mazé loilam duwa, hétolla 0 arammatta howa lowa foribó, duwa lowa foribó. Tóile abar ibáre zibá loi sá goijjí íba loi gorí no fariyum, ar uggúa notun gorí zibá loi goijjí íba loi fong gorí, fisóttu ar uggúa nombor add gorí di sá gora foribó. 281 ibár mazé fisór 1 zibá loi eçé mrok goijjílam, íba tolottú fong gorí diya foribó. Fong goró, fong goille 282. Ala, añárattún fisóttun nombor uggúa loiyóre, arammatta íba loi, íba loi ekkuroilla gorí loi, sálle tedde, e fisór nombor ibá dunúwa same loiyóre, ibár mazé sá gora foribó. Tóile same nombor ibá ki loiyum? Eçé óilde 11,900, eçé óilde 2000, fisóttu nombor uggúa loile 1000 ói zaibo ibá. Endilla óile 2800. Tóile hodún za foribó? Tóile 2 ottún 10 ore dur zaite 5 lage. Tóile añára 5 loiyóre, 4 loiyóre, 6 loiyóre, dháke dhaikká gorí mariyóre saiyum. Sai tóile keéngorí faiyum? Añára 5 loilam. Yót 5 loi de óito gile, e sálle mazé yó ki lowa foribó? 5 lowa foribó. Tóile sai, 2885 loi 5 loi mrok goille hodún ó? Tóile aiyó gorí sai. 2885 or mazé 5 loiyóre mrok gorí sai. Goille, 5 5 li 25, 5 gute 9 keli, 5 9 li 10, 19 tai keli, 5 sai 40, 49, le ke li, 5 na li tasse, tasse le, 14,125 faiyí. Tóile eçé ki óiye? Eçé 11,000, eçé 14,000. Tóile ki ói giyói? Dhoóñr ói giyói. Tóile dhoóñr ói giyói de tóile añárattún ki gorá foribó? Arekká cóñço gorí saá foribó. Hétolla añára zibá fañs loiyóre diyí, fañs íba naháçer. Naháçer de tóile añárattú hodún diya foribó? Antas goró. Eçé 14,000 ói giyói, 3,000 beci ói giyói. Tóile añára ki loiyóre di sai? Sair loiyóre di sai. Ar noóile tin loiyóre di sai. Tóile do, sair loiyóre do, sair loiyóre di sai. Ki loiyóre? 2824 loiyóre. Ibár mazé añára ki loi di sai inde? Sair loi. Sair loi. Sair loiyóre do sai. Sair loi tóile sair loi mrok goró. Mrok goille le le li, sekrau, tai ke li, le na li ciyai, tai ne pong ku, le ciyai li, le ciyai tong se nai, nai gute tong ke li, le na li ciyai, ciyai ne tong ne pong, settai. So, 11,200, 11,900. Tóile dhake dhake giyé sair loiyóre háitte. Tóile ar añára sair loiyóre buwái di. Sair loiyóre mrok goijjí ar hodún faiyí? 11,296 faiyí. Ala nok goró. 10 ottún só gile goi sair, no ottún o gile goi zero, no, ibá añctho ói giyé, událla félai de tolla. Añctho ottún dui gile goi ar só, ek ottú ek gile kessú nái, ek ottú ek gile kessú nái. Ó dhásor mal óilam de tolla zero abar hoó lowa foribó? Duwá lowa foribó. Zero zodi añára abar duwá loi de tákile ya hoó házar boni giyói? 60,000 boni giyói. Tóile añárattún areggúa step za foredde ói tákile e fisór nombor e dunuware fong gorí areggúa lama foribó. Fong goró, sair ibáre fong gorí do. Fong goille hodún óibo? Sair sair fong goille añctho. Baade eçé asé de dui, eçé asé de añctho, eçé asé de dui. Ala fisóttu nombor areggúa loiyóre dunuwa same loi ibár mazé gorá foribó. Tóile ibár mazé hodún loiyum? Eçé 28,000, eçé 60,000. 60,000 or duz zaite 28,000, 28,000 hoó laibo? Hom se hom duwá laibo. Etolla añára dui loiyóre mari sai. Sai tóile, dui loiyóre maille one. 28,282 re dui loiyóre mrok goille, ibáre dun aiyé né sai 60,400. Nai na li, le, nai ce li, sekrau, krau gute, tai ke li, nai na li, le, tai ne pong, nga, nai ce li, sekrau, krau gute, tai ke li, nai na li, le, tai ne pong, nga, 56,560 tiya giyé. Tóile dhake dhake giyé. Hétolla dui loiyóre ki óiye? Háitte. Tóile dui loi dile hodún diyum? 56,564. Ala nok goró. Nok goille 10 ottún sair gile goi só. No ottún só gile goi tin. Ibá tin ói giyé, ya entú udár loiyóre zaibo. Ibá hodún óibo? 13. 13 ottún fañs gile goi añctho. Ibá no ói giyé, ya. No ottún zodi só giyé goi de tákile tin. Ibá fañs ói giyé, fañs ottún fañs gile ar kessú nái. Dhásor mal óilam de, etolla zero abar duwá aibó. Tóile engori, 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 engori ki gorát táibo? Zaat táibo. Ibá ki? Iraci niking. Iraci niking hoóde ibá hondilla? Asún le maci, pre le mate do, dhásor making go, iraci niking hú hoóde. Furantí yó nái, wa bestek gorí gorí yó nuaibó, héndilla king zin asé, íinoré hoóde iraci niking. Toi ibá iraci niking de tolla, endilla zaat táibo. Tuñí zedún saá goríba goró goi, furai no faribá. Tóile eçé añáráre sualor mazé three decimal place, tin nera hísafe loito hoiyé de tolla, toún nera hísafe loito hoiyé de tolla, tinnó dari loi furai di felaiyum. Tóile apre mazé square root of 2 equal to, decimal toún nera athí loito hoiyé de tolla bóli, 1.41, e four dari loiyum diya. Decimal toún nera dari. Tóile toún nera dari loibar cómot mazé zibá one, two, three, toún nera dari loibar cómot fisór nombor gó ki saá foribó? Ibá zodi fañs ottú aró dhoóñr ói de tákile, e ibár muúmor nombor zibá asé ibá one, two gorí lowa foribó. Ibá zodi fañs óito, tin nera dari loidde tolla ibáre fañs banai féla foittó añárattún. One barái lowa foittó de. Zodi Íba zodi tin, fañsottú aró cóñço ói de tákile barái luwa no foribó, yá decimal tó neradari ói giyói. Tóile tuáñrar eggúa yiántun B mazé square root of 3 hoiyóre diya giyé. Tuáñra ibáre sáa gorí neelo. Tuáñra zodi ibá sáa gorí neelai faijjó de ói tákile, tuáñrar kintu tuáñra buzí faribá de, square root of zibá 3 asé, ibá óilde irrational king. Ibáre zodi e root or bútottu neelaiyóre decimal óiyoré zodi dahái faijjó de ói tákile endilla sáa gorí buzí faribá de, tuáñr kintu buzí faribá de, tuñí zendilla nombor dibo de eggúa endilla irrational king wala nombor ókkol tuñí bair gorí, thuak gorí neelai faribá. Tóile ibá tuáñlla bóli homework hísabe diya giyé, ibá gorí diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.